Sensua-lipusüsteem on Eestisse jõudnud Belgiast ning neid koolitusi viib läbi siin Sotsiaalkindlustusamet. Sensua-lipusüsteem on tõenduspõhine tööriist hindamaks, millil on laste ja noorte eakohane sobilik, piireületav või lubamatu seksuaalne käitumine ning annab võimaluse sellele ka adekvaatselt reageerida. Sensua-lipusüsteem on mõeldud kõikidele täiskasvanutele, kes töötavad laste ja noortega. On selleks siis lapsevanemad, kooliõpetajad, psühholoogid, sotsiaalpedagoogid, lastekaitsetöötajad, politseinikud. No, nimekiri võib olla ju lõputu. Igal juhul lipusüsteem annab võimaluse aru saada sellest, mis on eakohane käitumine. Lisaks annab ta võimaluse avatult rääkida lastega seksuaalsusest, piiridest. Seega, kui tunned, et see teema siin puudutab, tule koolitusele.